Helmet kwrwi bike chalogwi lahar patimung kwlai chokha bisi 32 umorni khoroksa siklani langma, bini mung Arjun Malakar, tongthai Komolpurni Nuagaon amchaio, patimung Komolpur thanani Manik Bandar amchaio. Hasteo salbrumno thaklaiya lahar patimungo kwlai langma arimani patimungrok. Abo hai kheno haino hai khoroksa borok helmet kwrwi bike chalogwi langma arikha. Patimungo saimankha Arjun Malakar mungwi khoroksa borok Komolpur Manik Bandar amchaio thwimrajak khe kwlaijak hwnwi. Aboni yagulo rohorjakha Komolpur thanao koktwma. Patimung thaio police tei amchaini lukurokni chubachu bai Bimal Singh Memorial Hospital o twlangjakha Arjun Malakarno. Phiyaba sakham nogo sopai kheno sakham nokni sak nainairok thwikha hwnwi sakha. Abo hai hwnwino amchaini khoroksa borok sai khwna rwkha. ঘটনা শুনে আমারে ফোন করে কইছে যে এরকম আমার ওই সম্বন্ধিকার ছেলে। হ্যাঁ, বনার তাগিদে, বনার টাকা আদায় দিয়ে গেছিল এদিকে লাম্বুর দিকে, আইতে সময় মানে স্টেট ব্যাংকের সামনে বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। ওর নাম কি? তার নাম হচ্ছে অর্জুন মালাকার, বাবার নাম প্রমোদ মালাকার, বাড়ি নোয়াগাঁও, আমার বাড়ি পাশে। বয়স কত? ওই 32-33 এরকম হবে। বিয়ে টিয়ে করেছে? না, বিয়ে টিয়ে করছে না। সে কি spot dead? Spot dead তো কইতে পারে না, কিন্তু এখানে আওয়ার পরে যতটুকু কইছে ডাক্তারবাবুরা যে না, আগেই মারা গেছে, এই জন্যই কইছে। Patimungno twi nokni borokrokni logio amchaini lukurokbo kha khamlaijak tabuk. Bureau Report, Chini Khorang.